Ahmet'le ikimiz Yağmur'a kışkırtma yapacağız. Sonra Yağmur uyuyor ve ona kışkırtma yapacağız Ahmet'le. Hazır mısın Ahmet? Hazır. Hadi o zaman başlayalım. Sonra Yağmur uyuyordu. Sessiz ol Ahmet. Ben de bir tane oyuncak alayım. Bunu aldım. At. Olmadı değil mi? İyiyim kanka, sen nasılsın? Top atın hadi, her şeyi atın, her şeyi. Yastığı dağıtın, her şeyi dağıtın, her şeyi. Ha şu ayıcı da atın. Size bunun intikamını çok acı alacağım. Ay. Kışkırtma bitti. Arkadaşlar kışkırtmanın sonuna geldik arkadaşlar. Öpüyorum herkese.